Nak yén panas awak, ya. Yén panas dalem? Num. Apa? Lalutan. Hah? Biu, biu, pelutan, pelutan. Nak yén panas basangé. Panas basangé? Apa minum? Apa? Lalutan. Urutan. Can. Lalutan. Apa lalutan? Ada lalut, minum lalut itu. Hah? Ngelah ya timpal. Apa timpalé? Minuman bleben. Apa? Blue Band minum. Eh, Blue Band itu kan mau gorengan. Can. Nyeng apa? Eh, yén ngaé kué, mara misi Blue Band. Minum lalutan. Oh. Ngelah ya timpal. Apa? Bleben. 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 Kok ada botol ini, oh. Udah sini. Eh, orang anak di sini yang marang ngau. Oh, misi nangko. Jus nangko ada nih, Cau. Misi yang marang ngau, ngau, ngau. Nangko, kata nangko. Yo, yo. Mau minuman apa dah nih? Minuman bleben. Bleben. Oh, oh. Bleben. Untuk menyehatkan orang, oh, masa. Apa, apa? Minuman ngingu. Jamu. Lolo jamu. Apa aja yang buat? Woi, wongé nak nawang jamu dah, wongé lawar minum. Empal kan putih. Nak ente saya tolong, ya. Hah? Minum. Minum apa? Minggu. Minggu, minggu. Can. Minggu. Lecen, lecen. Atau ya hijau orang, orang.